Bremañ da gontañ deoc'h Korrida Bilbao. Setu e rankomp mont ur bloavezh bennak a-dreñv, ur bloavezh 1945. Echu ar brezel, marv Hitler. Met penaos emañ Er c'heloù n'ouzon ket penaos en deus treuzet ar mor bras e tont eus Bro-Saoz hag a embanne ar Führer Hitler a yoa marv, bet toullgofet gant un tarv. Mall bras em eus er c'hontañ deoc'h rak bremañ kredabl e vo peoc'h. Bremañ ez eus teir sizhun e Korrida Bilbao, e-giz toreadored ez oa tri ganfard brav. Anaout mat a retoù pep hini, Hitler, Churchill ha Benito Mussolini. Franco oa mestr bras ar Spagn hag en doa bet komandet dezho. Deuit amañ paotred ha deuit ho-tri ma vezo gwelet. An neb a vezo ac'hanoc'h war al leurenn vras ar gwellañ da gas tirvi da rodellañ, hennezh a vo karget d'ober dezho ar reol hag a renko da bep bobl e blas dindan an heol. Ha peoc'h, mall bras o lakaat fin d'ar c'hombajoù a laka dre ar bed-holl ar gwad da skuilh a-vagadoù. Ha gant deuet o zri oa den en nijadenn, unan eus Londrez ha daou eus Berchtesgaden. War al leurenn vras en dervezh-se e c'helloc'h da grediñ zo tud muioc'h eget biskoazh. Hag an tri ganfard war al leur. Gant zo ruz war o relegoù ha biroù lemm en o dornioù. O terchenn o doa moarvat a-hed an eur. Met dizale renket mat an traoù oa tennet kola er-maez eus e graou. Oa un taol bras oa. Hag hir e gerniel. Ha lemm evel o bigerniel. Herzel a-ziv, herzel a-gleiz, da gentañ kolaj hon reizh. Mes pa welas a-daol Benito, gant e c'houzoug ledan hag e benn disto, hanter-guzhet e c'haloñsoù ruz gant e gof tev hag e gig druz, e sav ar gwad e benn hag ec'h a dezhañ a-benn-aer, sonn e lost evit strikañ anezhañ en aer. Met Benito n'eo ket bet nec'het, pa wele ne doa ket amzer da dec'het, a en em led, a en em daol e flamm, 'vel un touseg war e bevarbav. E-giz m'oa boazet dezhañ ober pell a yoa dirak al loc'hiadenn a yoa mestr e Berchtesgaden. Ha koll a lamme dreistan a chomas e pennad mantret, e c'hellfe kompren ha deiz petra a lammes. Goude e salv ar Churchill. Met Churchill gozh, lamm breliennoù, en ur ober kildroennoù hag en ur fichañ e damm lien, a en em jach 'vel ar silienn. Kolaj on bout bep taol. Kaeroc'h c'hoazh Churchill gozh, en ur ober korn-boud gant e vazh, hag ec'h ober an neuz da skrabat e varv, hag int d'er gêr bennak en e skouarn d'an tarv. Oh, sakordeiz! An tarv 'vel pennfollez, war Hitler a zo dirollet. Mont a ra dezhañ war un tenn, torret e gein ha pleget e benn. Hag e bank neuze vehien, nag e viroù, nag e lien, gant un taol-korn e strink ar pabor, ken uhel ha Menez Tabor. E strink anezhañ n'on ket pep gwechall evel ar c'hloz lakaet e bran. Ha pa deu dezhañ da gouezhañ, gant e dreid e vres anezhañ, e skrab anezhañ gant e ivinoù, an eonenn e kerniel e c'hinoù. Bravo toro! Bravo toro! eme Jurchil gozh an Martin, staget leizh e gof da c'hoarzhin. Bravo toro! Bravo toro! Emañ dic'hastet hag hagn hag e stlakeo da houarn gwazed ha merc'hed Spagn. Dizale ec'h assurar bras ne chome ket ken nemet tammoù leun-c'hoad, skolpajoù tomm a yen, ha kola gourvezet warno a voud en e yezh. Ac'hanta Führer, e penaos a rez? Mussolini bremañ deuet da dardisaat a yeas da gaout Churchill, lavar din 'ta va den mat, petra 'peus kontet en e skouarn da golañ ar c'hernelouarn, da lakaat anezhañ da gounnariñ war ur seurt charivari. Me? Me, eme Churchill, roet em eus dezhañ da anaout eo Hitler eo a laere ar saout. En ur ober rekizisionoù etre Kastell ha Treglonoù. Ah, Muso-gaezh gwelet e peus, bemdez kounnar ha bemdez freuz. Paotr ar groaz-kamm ne deu ket ken en a geier da laerezh saout en ur parkeier. Gant aon da vagañ kement-all Mussolini 'zo bet marv. Ha da vont da blec'h va zud keizh. Da di an Negus an Etiopi da c'houlenn dilhad ha lojeiz hag un tamm makaroni bennak da zebriñ. Dizale ne chome ket ken war al leur nemet kola ha Churchill gozh, kannad Breizh-Veur. Setu ma embannas Franco. Mat ar bed-holl a ranko lavaret hervez c'hoazh ha kola eo bet kaoz. Eo ar maout adarre ez ay an Saoz. Spagnoled, Churchill gozh dizale a sav deoc'h, war bruzun a-raok groaz kamm, reolenn aour ar peoc'h. Merci.